na khou, Ravguangc na saengzaylouna bammei, academy tuang phungc ganv numei guayna khang tiilou kan tana bammei, hei khou ta kanganv na thuanc ku e. Aniu mathang swna series of sermon hei takei the, Beatitude madaeng khou. Sangay cham tei maansei nunc kiu Bible rui na thow ta sa cho twmei hei, mathang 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 zauc keymei khou ha, asei hei fifth Beatitude hei aniu meic guayna zauc kan e. Twna mi tuang sermon kaguay hei kinglou lana, aniu taleina sini taanv hei taanc bam bam ni cho twmei hei kalungning khou kata dat e the, thay nimei ni nai, talana nang laatow dai twna than nang ni, cha mak tu than mak thay, alungning khou akhang phi tu ni, puan hak lam ni tarap the ai pari chamdan da liu ni kum twmei, ra bam lu tei ai ram raclou ti lui the twna, hei kumna ra kei bam tuang e. Sei hei aniu zauc sam nimei tuang Matthew 5 tuang 7 khou kina naimei tuang latkaeng hei aniu zauc sam e. Zauzian thaymei nunc ta zaenggaymei nunc e, kaniw ta zauzianlou puni. Dui hakmei tuang Bible kum the, zauzian thaymei nunc tei zaenggaymei nunc e, twmei tei thei sanggaymei nunc e, kaniw ta zauzianlou puni. Mi tuang Bible bam rui na hylouna bammei hei, Ravguangc tuang zauzian hei aniu ta taanv nuh ta tuang cho. Nang rui meic khat ta zauzianlou tei thei, thang hei nang khang zauzianloumei tei laatow gay dat ni pui zaeng khou rui na, nang Ravguangc tuang zauzian tei taanvna tat khang, nang zianlou zi sina thang hei tiilou nimeipu khat nai ra tu twna tii bammei tuang zat tei sw o tu tuang cho, mei tuang Bible bam ma paloumei pu tu mei hei lui the. Zauzian thaymei nunc tei sanggaymei nunc e, kaniw ta zauzianlou dat puni twra tu, ai nang ta zauzianlou the, ata zauzianlou dat nimei ni nai pui zaeng khou rui, ai nang ta zianlou ni the kalam tu thang e khang, gaymaimei laatow khang twmei tuang policy khou tiiloumei tuang Bible bam kumna aniu zauclou e. Bible tuang kathuk hei zauc keymei ganv khou, aniu Christian ni sw bammei nunc rui na, kalingmei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei, aniu guay rui na sin pat lana, tagutmei phaan khang, asei hei company dadaihmei rui na, asei hei organisation dadaihmei rui na, Bible tuang Ravguangc tuang cham dinc patmei tuang gaymei tuang methodology hei sinswna bammei peyna nai the. Sei hei network kumna, asei hei Amway kumna, namei tei sei hei cosmetic tuang zuan bammei nunc kum kha, peyna gaymei tuang policy ni. Ai rui na nang ta maansei khat phulou pan the, tw e, downline tw e. Nang ta phulou pan the, kummei tei, nang rui ni maansei khat phulou pan the, kummei tei tei ai rui nang ta phulou rey pui zaeng khou rui, nang rui ni meic khat ta phu dat twmei khou tei, ganv neimei tuang gaengmei tei akhang guang mak se. Ai rui ganv 5 phulou pan the tw tei, mei tuang ganv 5 rui akhou ni taleina commission nai guangmei khou tei, phulou reymei ganv 5 rui na mathang ganv 5 phulou de rey tw tha, phulou reymei ganv 5 khou tei ni akhang gaeng ma. Mathangmei tuang khamhmei ganv 5 khou tei ni akhou gaeng ma twna, guangmei tuang policy kasiamhlou lana taw hei, ranvna mi hei tagutna bammei khou aniu khang ni gaenglou tu, laa bammei khang ni gaenglou tu twmei puat hei guang. Bible rui na Ravguangc tuang latkaeng zauc ning gut ke, mi tuang style ha, aniu tuang ministry khou sinsw khang dinclou e. Ravguangc tuang latkaeng khou Paul rui na Timothy ta, akhou rui nang sw kamei ta dinc kadai dat nuh nimei nunc khou nang raclou da ro, samlou da ro twna sa e. Paul rui na Timothy ta samlou the, Timothy rui na mathang swna meic baihmei nunc ta samlou dat nuhmei nunc khou tei, leaders sw nuhmei nunc khou tei samlou dat the, meic nunc ta rui ni samlou dat the, mathang mathang swna heikumna rotate swna tat key nimei tuang Ravguangc tuang taanv ni hylouna naimei ta aniu Christianmei nunc ni sw mak tuang. Aniu hei aniu khou gulou bammei tei pang pang pat datmei tuang se. Heikumna taw hei ta keyna bam tuang. Sei hei Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei mi tuang Bible bammei samei hei, zauzian tei nang laatow gay nuh khang taanv da ro twmei tuang ram mak ge. Kummei tei mi tuang Bible bam hylouna naimei hei, nang khou laatow bammei ta pass on sw o, mathang swna zan pat ro tw tuang e. Nang laatow bammei tei nang ganv khang khatni tii pat da ro twmei tuang Bible bam e. Mei tuang latkaeng khou hylouna naimei khou zauzianloumei twna sa bammei, zauzian thaymei twna sa bammei kiu tabui cho? Kalam thu maansei zauzian thaymei maansei hei kadadat pangmei maansei khang zauc lou e. Zauzian thaymei maansei hei kadadat khang suanmei maansei khang zauc lou e. Kummei kiu thu zauzian thaymei hei, zauzianlou thaymei hei pangmei ram e. Zauzianlou thaymei hei suanmei ram e. Zauzianlou thaymei hei paap ta ram sw ram sammei tuang thiak khou mi thu thuiduang mak ge twna nim galoumei tuang puat ram mak ge. Kummei ki nang le ai rui zauzianna bammei tu chu tu thei, Ravguangc khou rui guangmei tuang zauzian tei lian bam tu e. Kuakloumei tei lian bam tu e. Lan hak bam sini, tang khuay tang man bammei ganv khou tei kamei rui nang khou laaloumei tei, Ravguangc zanc khou nang tuang paap kuaklou kamei tei kumna, nang ni kuakloumei ta Ravguangc tuang gay tei lianna bam tu e. Ai thay mak the twna sa pram the twna, ai pang the twna sa pram the twna, suan the twna sa pram the twna, mukmei za ta ram mak ge. Ravguangc zanc khou zauzian thaymei twmei hei Khrista tuang lunglianmei tuang taanv e twna sa ni thay khou, aniu tuang class khou, kadadai thei meeting khou, aniu guay ki question peyna raise sw e. Latthan peyna phungc pat e. Latthan nei thau dei na than rap twmei khou ha, maansei tuang zauc kum mak khatni than bammei thiak zauc tei kalang kanei nai. Thay makna thanmei za khat nai. Kumna ai thay e twmei lian e twna thanmei za khat nai. Kansaek rui thanlou du lana daw datmei latkaeng tei kinglou makna ta rap ai rui liu liumei mei tu. Latthan tu thanlou du tuang. Tiki daw palou dat nimeipu ta rui thau ding mak khou rui na kamei kapaeng khat tan tuang kinglou mak tuang. Kumna daw luai dat khou rui na gut dat tuang. Kumna pat dat bi ganv khou, meeting dat bi ganv khou, mei ta luaina pat datmei ganv ai sa mak na, ai than kamei tei chumhmei ni, hei kum tei chumhmei ni twmei aniu hei sw datmei tuang akhat aniu khou guang mak se. Ai thay e twmei lian nimei, ai tan e twmei lian nimei, ai hei e twmei lian nimei tuang culture ha aniu khou taw hei naina bammei khou hei, kadada thu zauzianlou nimei twn ti sini aniu ngammei twmei tuang puat hei phungc pat khang sw ramei, akai kaikhwangmei hei, tatmei kaikhwang de twmei hei lian sw swmei hei aniu khou peyna nai e. Aniu Ruangmei tuang culture khou aniu khou ngammei twmei lian nimei culture nai tuang se. Akai hei e thay e twmei culture nai tuang. Kumna tuang thu mi tuang zauzianlou nimei twn ti sini zauzianlou ngam makmei tuang kaganv kha guang khou tiki zauzian kha suanmei tuang taanv e. Zauzian hei bauhmei ngammei tuang taanv e. Nang biang kha biang kha phi bi ganv khou mei baihmei nunc rui na biang kha zu dat nimei peyna kung e ki, ai kha zu kan de ta zu patmei nang peyna ngam naimei maansei twmei sa aniu zauc kage nai. Reyliangmei Khrista zanc khou na kapumc kat patna theiclou kummei hei apostle nunc ram khou e. Mei khou ni deacon bam khou na, dada church khou deacon nunc hei siamruai nunc de, nangniw thu usher nunc de, darkha dui luan nunc de twna aniu thu play nunc thu ningmei tuang tu luan ni nai e. Kazianmei deacon nunc, nangniw ta de ai zauc na bam. Deacon nunc tuang role e dai bam e. Stephen ha ta kuam kamei khou tei kapanty kat patna theiclou rap twmei ki apostle ram na deacon bam khou ni se. Mei deacon pu ta ta kuam thei puni na bam lou. Mei deacon pu khou rui na tingkauh nang paeng tana zauc tiki, Poubauhmei Jisu rui Ravguangc baanzat thangc kamei kum dungc kei kamei tei ding bammei ta ai how the twna sa rap tuang. Khou thu lungpuam aziu dim guay rui taw siau thaumei khou tei Stephen rui sa kamei hei, mei nunc paap tei kasing phulou dat ri tho, kaniw ruc khou tikeylou dat ri tho twmei hei kau palana Stephen hei kapanty guay sinlou kan. Zauzianmei twmei ha mi ta re. Zauzian thaymei twmei hei Jisu rui na cross khou thaengna bammei ganv khou, Pu le, kuaklou tio, kaniw thay dat mak de twna bammei tuang, sa bammei tuang latkaeng kahak tei Jisu ta lwmloumeipu, laaloumeipu swmei zaeng rui na Stephen rui na kata taw kuam mak kamei thei dat ni bammei ganv khou, mi nunc paap sing tei phu lana Ravguangc rui kaniw ruc khou latzan swlou mak khang Stephen hei kauna zauzian tuang taanv lianlou kummei tuang pu e. Sei hei aniu khou mak tuang. Seiluan thu ai patlou mak. Guang neih khat nungc tei ni ai nang ta kumna ganclou kan the, seiluan ni kumna sw ta the, hei nungc tei ni kumna the twna kuaklou kummei kaguay ta phu pat ta ram mak. Katuai latsamei nunc tei nunc khou rap tei tuang thu, kakhan bammeipu ni, Suailou rey nungc tei leina zanmei si sina latzan tei swlou tei gay na, as, kathumh padeihmei tuang kariu rui manun gu padeih ding si da nam mak pi rui. Kuaklou mak khammei hei nungc tei kum latzan sw ra gu ni thu, akhang gay ni tuang e. Aniu tuang zauzianloumei tuang tei hei, kakhatmei tei gay nai mak. Matthew 9 tuang 36, 14 tuang padeih, mi kaguay hei zauc kaimei ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui na zauzianloumei swnlou ni tei thei mak. Karuh khou naimei tuang latkaeng hei kamei rui meic khang dai ta tei how pwkhou, kaniw ta ning ngam mak khe. Kalam thu gaengloumei maekmei lauziu kumcna, nunc kumcna, kaniw lak the khatni ramh sw lak khang thay mak khe. Gaengloumei lauziu pou maekmei kumna tatna bammei tuang maansei nunc ta howmei ganv khou kamei ning ngam mak khe, Poubauhmei Jisu tuang swnlung ni khou pat na. Matthew 14 tuang 7 khou, mei hi khou rui pat pwkhou meic kangdai ta how the, khoutei kaniw ta tinzianmei pat the, kumna kaniw ta swnu tigaylou the, kaniw tuang swnu tigaylou the. Kaniw ta tinzianmei pat the, meic nunc ta how na khou, kaniw khou tinzianmei pat the. Mark 10 tuang 21, khoutei Jisu rui kata zauc pwkhou nzian the, kumna kakhou sa the, nang khou ntang mak tuang khat akhat nai e, nang tuang naimei guayna zuanna lungcsimei nunc khang tii kio, tingkauh thangc nang tuang lan nai puni, kumna guangna athei lay. Khoutei Jisu rui kata zauc pwkhou nzian the, lungcgaymeipu ta howmei ganv khou, Poubauhmei Jisu rui nzian the, kalam khou kariak latdanv ruh tu tu piu suina piu the ti, kalung khatni Poubauhmei ta nzianmei khatni Ravguangc ta nzianmei tei Rav tu kazaeng, mipu ta zaucna Poubauhmei Ravguangc Jisu nzian the. Luk 9 tuang 13 khou Poubauhmei rui mipui ta tei how pwkhou nzian the, kumna kapriu twna sa the. Meipui kana theina phungc patmei ta howmei ganv khou, howmei ganv khou, Poubauhmei Jisu nzian the, meipui na ta tiring how dat puni. Poubauhmei Jisu tuang thanmei tuang latkaeng kaguay khang, aniu rui na zauc guangmei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng zauc guangmei ganv khou hei, Poubauhmei Jisu tuang lungning le ning khou hei nzianmei rui padik e. Howloumei ganv khou nzianmei padik e, paap nai bammei maansei ta howloumei ganv khou nzian e. Lungcsi bammei ta howloumei ganv khou nzian e. Lungcgaymei nunc tiki Ravguangc ta thay bammei ta zaucmei ganv khou nzian e. Kakai maansei khat suna nuna theic kaimei ta howmei ganv khou nzian e. Poubauhmei Jisu kap the twna sana bammei John 11 tuang 35 e, dui liangmei Bible bam hei nzianmei padikna Mary Martha ta howmei ganv khou kamei kap kamei tuang e. Jisu tuang mikzau, mikkhwan akhatni Jisu tuang lungning khou nzianmei rui padik e. Kasai ha, Jisu thei laymei swna bammei aniu ha, aniu tuang mikkhwan khou ha, aniu tuang mikzau khou hei thau lamei rui padik e. Aniu tuang mikkhwan khou hei aramei rui padik e. Aniu tuang mikkhwan khou hei latzan sw nimei rui padik e. Aniu tuang mik ramzau ha, ganv khat ta khanlam nimei rui padik e. Poubauhmei Jisu lwn luina tat la pi zaeng khou rui na, Apostle Paul kasiam rui swna bammei latdiutatmeipu rui na, athei lay o, ai rui Khrista thei laymei kum twna samei khou ta, aniu ni twna, ana nunc ta, nana nunc ta, aniu tuang phuamlingmei nunc ta, ai rui Paul rui saloumei guay ta piuna tatmei kumna, nangniw ni alwn luina ai rui samei tei piuna tat ro twmei ha, aniu khou sa pat ngam makmei tuang Christian swna lungcna bammei ha, aniu biu makmei sw e. Jisu tuang mikkhwan khou thu, but kutmei ta ni zaucmei ganv khou nzian e. Paap padikna bammei maansei ta ni zaucmei ganv khou nzian e. Katuang mikpaeng mikzau as zayloumei maekna, lauziu gaeng pou maek tana kaling swna ruan ta bammei lauziu nunc kum ding the ni twmei tei zaucna nzian e ki, aniu tuang mikkhwan rui na zaucna bammei tuang lwnlung ta than khang sei e. Christian swmei aniu meic guayna zauc kei dat than tu ge. Nang tuang mik phaeng khou, nang swn nang lungning khou zauzian thaymei rui padik bam di cho twmei kha sei aniu guay kakhan kei na zauc khou sei, mi tuang Matthew 7 tuang 5 tuang Bible bam hei aniu kathaymei le kazauh sei hei, aniu rui na swnmei tuang taanv hei tabui cho tw tha, zauzian tuang taanv hei aniu sada khang kage nai. Zauzian tuang taanv hei aniu chada khang kage nai e. Kum tip zaeng rui Bible khou practice hospitality tw bammei ha. Ginki phey pam chada o, maansei ta riulou chada o, maansei ta thuanc ku chada o, maansei ta kakhang tiku tizanglou chada o twna sana bammei hei, zauzian thaymei tuang taanv ta nimei, sa nimei, swan nimei kaguay hei, aniu guay chada mak nga nuh mak ge. Mi hei aniu tingmik kathuic tuang panty khou lwmloumei akhat swna, aniu sei ki chada thau khang kage nai. Chakhwang lat sai tha, ata puanmei kailuangc khou guang e tw the, nangniw khang playna bai sa saimei ni the. Aniu za hei chakhwang sw thay na tho. Nap talayna tu liamloumei nai ra twmei ganv khou, zianmei zaeng ta tu than thiak thiaklou namei tei thu tu ngamlou o, bung bu khang tulou o twna sai tei thu kinggay ni tuang ki, ram taw bammei tuang chakhwang thu, tabui khang kummei na ti, thow rui na nap saek tu da kum thena tu ngam kham o tw ra kum tu ni. Ginguangmei pui kap ni za de, ginguang pu kap ni za de, liaplou rau khang twna sa bam za de. Tu ngam kham o twmei hei tu tuang sw tu ni. Thow rui na nap saek tu da kum thena tw ra ki tuang tuang. Zauzianlou tuang taanv, nkhat ta zauzianlou nimei hei, aniu guay practice swna de, chada nina de. Jisu ta laalou ra, aniu guay ram kaguayna khou hei, thit phat swmei maansei tei aniu swna ni tw ram mak ge. Jisu ta lwmlou ra twmei ganv khou hei, thit phat swmei Christian ta aniu sw ni tw ram e. Aniu practice sw khang kage nai. Brush up tatmei tuang taanv khou practice sw o, taw bam bammei panty khou khang ni the, guang nimei panty khou khang ni gaengmei nai puni twmei khou, hei kailouna bammei khou tei aniu tu Jisu ta laalou the, luai the, bas, tw ra tuang lou the. Nuh the, Jisu ta laalou the, luai the. Hymdaih lung khou khat nai nai Jisu ta lwm the, luai the ni. Kumna kapu rui Jisu ta lwm the, luai the, bas, tw ni. Khou tei kasuan kabaeng na ngai the. Jisu ta lwmlou kan e, tei lwmloumei tuang panty sa e, aniu tat thau khang kage nai. Mei khou hei tu sw tu the, ryanrana bammei nunc khang tiipat. Swthui latthui nung bam bammei nunc khang tiipatmei zaeng ni kha. Ai rui na lattow alungning kabiuloumei tuang testimony khat na. Amik rui tu howloumei tei mi pu rui khou ra damei ni. Taw ganv thu aniu kummei ni baihmei the ti. Kaganv ni khou khou MBC khou kaniw hei, youth nunc ti hei khou hei kaniw khou usher twna thaloumei tuang bag se lou lana, aniu Imphal bazar khou hei tii ruan e, kum nung cha tu the. Aniu kailuang kailuang rui kum ngai ganv khou, Christmas tuang season guangmei ganv khou, puat liu khang kaimei ganv khou, puat man e kum kum kumna zuan twna, mei tuang MBC khou bam bammei youth nunc rui guang lana, mei tuang puat liu khang bam bammei nunc ta duang lana, kaman layna din duang lana din ta sw bammei tuang kaganv na khat, ministry khat hei kumna aniu bam bammei ganv khou run swlou e. Mei kumna tat kei bammei tuang luan nai bammei khou, officer khat rui na, katuang pari ramei hei kana nunc khang nai puan liulou khang the twna, dukan khou puat guang dinna bammei ganv khou, ganv khat pui ni twna kana ta duangna, dukan daeng khou guang dinna, puat ti la ni the twna, kana rui mi ti la ni e tw pui thena latkei lana kaman than rap twmei ganv khou, kaman tei kauh langna mak kapui tuang budget bank khou pat rap twna, nganvna ti hei kamei rui nuh tei tu la mak khang sa the ti. Mi na rui na dukan mak tei dingna ningnai swna kap bam rap twmei ganv khou, kamei ning ngam makpui zaeng khou rui na, kana khang kamei laalou lana, mipui khang kani, kana rui ningnai sw bammei khang kani, kamei laalou lana tiilou e twna sa e. Thang kap bammei ta how rap tu yan khou ha, kana khang kumna kamei rui kakhatloumei tuang, zianmei tuang swn rui padik pat tuang se. Sei hei aniu khou zauzian thaymei tuang swn tiipat khang kage nai e. Aniu khou mi tuang zauzian thaymei tuang swn ti sei ti nai bam cho? Meic ganv khat tuang lulung ti zauc lana zianmei ti nai bam da. Church khou kazanc thiak kamei how rapmei ganv khou, kamei rui na tumei ganv khou laaloupui zaeng khou rui, drug tuloupui zaeng khou rui, kaihowlou gualoupui zaeng khou rui, kazauh kam kuy kuayna zatmei naina, kalam khou meic guayna thay ngam khang ni twmei duan man e naina bammei khou, nang rui mi ta zauc twmei ganv khou, Poubauhmei mik za rui, Poubauhmei Jisu rui zauc bammei tuang mik khwan mik zauc tei, nang le ai hei zauc khou bam ti cho? Kumna, latzan tuang mik khwan khou zauc bam cho? Poubauhmei Jisu tuang thanmei tuang latkaeng khou, zauzian thaymei nunc tei sangay e, kaniw kaniw zauzianlou e. Aniu mi hei, aniu practice sw thau khang kage nai e. Matthew 23 khou 34 nai bam the. Pharisimei nunc, lwmloumei nunc, dinhpouc nunc rui na, maruai patiguang agauna tuang sana kaniw rui na, ruh dam tina bammei kan khou, kaniw rui sumhmei khang, lwmnuhmei khang, akhatni zauzian thaymei tuang taanv tei tu taanvlou lana, phuamling khou taanmei tuang thouc guay tei thuina thay mak nuh mak ding e twna taanna bammei kan Poubauhmei Jisu rui na, ruh dam tiimei tini nang talou makna tii, taanvlou makna tii suina tii tho kummei ki, hei ti khang tuang thukmei zauzian tuang taanv tei nang gut e ti thu gay tuang e ni twna, Poubauhmei Jisu Khrista rui na saloumei tuang lat theng e. Zaengmei khan pastor kai nei kha, gari khou kan ngam, gari khou ngammei kan khou ravkai khou nganv nian khou thena, ngammei kan gari suai the. Mathang mathang swna gari thou guangmei guay ta kham the ki gari hei tat kamuai, tat kamuai muai the. Kummei kan khou thouna rui gari kasiam duang lou pachona kham bammei kan khou ganv khat tu ha guang the, kham kei the. Gari tuang tyre par hei sin duanglou the. Kummei kan khou neihla langna thuanc kulou the, kumna kakhang tips lei khang tiilou ni the twna syan ni la patna tiimei kan khou, meipui rui bam niw puanna syan tii riu twna lam nu the. Syan tii riu thuanc ku bam khang mak ge, khaloumei twmei hei maansei na rian de twna salou lana kamei tat dat kan the. Kakai nei hei gari dungc lana thou thau dat the, twna twna puilouna, pastor na pui ra pa, syan tii o tini lam nu, thuanc kumei lat pauhna sa bam khang mak ge twna sana bam khou pa, meic kumhmei nunc khang pui tuang talou khou tu twna sa ke. Meic kumhmei nunc khang aniu talou dat khang lam mak khe. Kamei rui gaymei zauzian taanv aniu khang taloumei khou ta, aniu ni meic ganv khat khang taanv kadai damei ramh makna thu, kakhang aniu rui talou dat khang kasaeng baihmei mak the. Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta zianlouna, Calvary Cross khou kabaanc ham ting palouna, zauc kei kamei tuang zeiman ta, aniu tuang gaymei tuang taanv akhatna rui sini, mei khou tei kadam dat nuhmei tuang, kida dat nuhmei tuang, Jisu rui ryanraloumei tuang zu ta, ai ni tii pat dat tang ngam the twna sa nuhmei tuang puat khat sana mak khe. Ki Jisu rui nang ta zianloumei khou ta, nang ni twna thuanc kumei le kazauhna, Jisu khang talou dat na de twna taloumei paan khang, meic ganv khat khalou khang kage naimei, zauzian thaylou khang kage naimei khang, zauzianlou datmei tei, zauzian thaymei lungning swmei phung e. Kum dim zaeng cross phungna, Poubauhmei Jisu rui na Jerusalem tuang Golgotha tangna kapatmei kan khou, Jerusalemmei pui guay rui kapna bam tana, Jerusalemmei pui nunc akhang rui kap dat ni thu, nangniw nac nunc khang tei kap thu twna sa kan ni tu cho ta the, akhang rui nangniw mikdui kai ni e, ai cross khou ryanra bammei khang rui kai ni e, zianmei na ta ryanra kaning na ta kap ni e tiki, aram khalou ta kalung thay makna, thei kanimei tuang maansei nunc khang tei nangniw kaplou tho, Jerusalemmei nunc khang tei kaplou tho, sei hei, Ravguangc tuang zauzian laatowmei nunc aniu, Ravguangc tuang zauzian tii kadan dat ngammei, tii kadai dat ngammei nunc ta, asei aniu sw khang kage nai, mi tei sei aniu thanmei cho twna, aniu thanmei e. Ravguangc tuang zauzian taanv taanmei na ram, zauzian tuang swn lungning padikna, aniu tuang panty ti hei meic khat rui zauc ti ganv khou, zian thaymei pui e, meic khat ta kadanlou thaymei pui e, zauzianlou thaymei pui e twmei ha, aniu tuang latsa khou, aniu tuang kheiliak khou, aniu tuang lulung khou, zauc parap twn khang, aniu tuang zauc pum khou zauc parap twn khang, aniu sei hei lungclou khang kage nai. Verse 5 na tei ai mi guayna khang palou ni e. Khrista Jisu tuang lungning hei nangniw khou ni nai nina re. Jisu tuang lungning hei nangniw khou ni nai nina re. Sei hei lwmloumei khat sw e ti di thu, zauzian thaymei Ravguangc tuang swn lungning tei aniu khou nai khang asei hei aniu karamna lungpui tei. Mi khang hei asei hei aniu guay karam bam di cho, aniu guay wana bam di cho, aniu guay mi ti meic nunc rui how palou nuh khang, zianmei rui padik bam nuh di cho twmei, padik bam di cho twmei ha, aniu kakhan kage nai. Lungning khou zianmei rui padikna, zianmei tuang taanv taanc patmei, lungning khou zauzian rui padikna, zauzian tuang taanv taanc patmei hei, nang hei bumaengh panty khou mature sw the, mapung phamei Christian lwmloumei khat sw the twmei ha, nang khou tihow ni. Nang khou meic nunc rui zauc how. Sei thu aniu tuang lungning tu kum bo, syan nai maimei pu rui na Thanksgiving tii guang, syan nai maimei pu rui na khalou, meic rammei ryanrana bammei khou tei khalou ni ding e twna paguangna khalou twmei kan khou, Aniu rui zauc bammei hei kataanv karuai mak ma, syan nai tana tii patna bam ma, ngam tana taanc patna bammei khang aniu guay ni kakhan rap rap. Zauzian thaymei pu la ning e, khalou ni sak la ning e twmei hei aniu rui zauc. Sei Christian khat sw e tei twna, aniu tuang lungning, aniu tuang swn, zauzian thaymei tuang swn tei kadi thay lu. Kumna zauzian tuang taanv sei aniu taanv kan pei e. Sei aniu rui rana ni suaimei guay di khan the de. Tau mana, alungning kabiuna bammei ai hei church khou ni raclou rui kan the. Kisei ni ai raclou rui kan the ni. Dimdai tuang church khou ai mi bi kaina luailoumei tuang, kum tuang service closing hymn swan bam khou ai kapran si kan kap e. Kum sw tu tei aniu tuang rih swna tau ni, taimei saimei rih swna bammei kan khou, New Lambuland hang rui na, mei, saimei tuang group hei kai rap tuang kan khou first MR ta aniu khang, ai ni deacon guay ni ding bammei tu swalou lou lou kaina sa. Saeng tei dinclou tei khou ti kumna the sa, dinclou tei tu first MR khou na tei, aniu swalou lou twna duan mat mei padik mat, ping mei padik mat, sw thau sw guang nang thay mak bammei tuang padikmei tuang mik maeng mik zauc tei naina, mei khou tei sa rap twmei kan khou hei, ai khatni ding sam bammei leaders nunc aniu ping na first MR duang kailou nimei tei duang kailou tang mak nga, tat kamei khou tei khaenglou kamei khou tei khou tu kum kailou tho, hei kailou khou tei gulou tho, kummei tu tei kai tanglou khou tei salou lana, ai bam du kamei tei sei arana ta zauc kamei kan khou hei, nang ni Jisu khou rui guangmei kat pat ngammei tuang spirit tei nang khou maek bammei kum tana twmei hei akhou guangna twmei kan Poubauhmei, asei nang guangmei maansei ganv khat rui na hei guanglou lou twna guang sa dat e ti mu ni, ai thei ni ri ni mi tuang taanv tei ai taanv ni ni twna alungning khou ai mi tei kakhatna ri ka tei, sei nangniw khou guna bammei kaguay, ai tuang witness nangniw khou taw sa kana bammei, nangniw khou rui na zauzianloumei Ravguangc tuang zauzian laatowmei tei, laatow kan bammei, nang le ai kakhan thuklou mak khou, nang le ai Khrista tuang zauzian thaymei swn tei maek khou, kuk tuang sw ni twna kakhatlou bammei maansei nunc nai. Sei aniu mei guayna mi kakhan kei lou twna Poubauhmei, zauzian thaymei tuang taanv ai aswn khou ni tinai, ataanv khou ni ai taanv ta, nang rui khalou lou twna sei hei, aniu tuang lungning khou mi hei tiguang dat khang, mi tuang lungning hei aniu tinai dat khang, cultivate sw dat khang kabi hei hei, Ravguangc tuang chuzaenghmei zauzian sw riu, mei guayna khou naimei sw riu, Jerusalem tuang phuamling, lunghlaic puan thanmei kadik parap swmei tang khou kakai lou phung lana zuan lana, phuamling lungc khou ryanra bammei guay zatlou na ro twna, apostle nunc phay tuang, baanc tuang sinlou e, Ravguangc tuang theng, sei aniu tuang church khou ni sini, mi taanv thau tu nang rui na laatow kummei zauzian tei meic ganv khat tibu pat dat, tikei dat kei nai, Ravguangc tuang suaihiam bumei kan laatow, Khrista tuang suaihiam meic guay nai se. Amen.